Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Chombewe abadeta onali Yesu atsimikiza kuwalumbiritsa a Professor Arthur Peter Mutharika to be the 7th president of the Republic of Malawi. Kumatuzo says we have to give praise to Almighty God. Chifukwa pa ife toka TVP sukuti dakaunenga mpando. Ulamuliro wacho kwa ujonal wankhaza. Ndakhala ndikunena maklipi osiyana ma video kuti achakwera amene kopeka chitsanzo chabwino ngati mbusa. Komanda amene waonetsa kuti wapereka chitsanzo choyipa kwazi busa kumalawi kuno kwa achakwera. Mene tawina muno simeneka soma kambaso za achakwera amene achata ayiwale. Ndipo nimafuna ndithokoze a polisi, ndithokoze ame, ndithokoze majaji. Chomwe chinachitika 2019 chija chidali chiwembu ndithu. Koma abwalo la milandu panopo achakwera nese otenga milandu yawo kupitisa ku court amona ngadzikhala za 2019. Uyu Kazombo anekisera otenga nkhani zake kupita katenga injunction amona ngadzikhala za 2019. Amalawi taphunzirapo phunziro zambiri. 2019 kupita mbuyo manthu amakaba anyamata lero loka dziko laona kuti zawo nyamata zisithandiza koma chomwe tikufuna ndi utsogolero wabwino. Kodi utsogolero wabwino ungachoke kwa ndani? Kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Government has suspended the Director General of the Malawi Broadcasting Corporation, MBC, George Kasagula, the Director General for Malawi Communications Regulatory Authority, Makla Daud Suleiman, and the National Economic Empowerment. Kanili yose yokudzana ndi ku TVP kapena kuboma nthawi ija tikulamulira imakhala against it. Osati kuti muna nkhani jatala kuitsa iyayi. Manonso muna makhala opya mtima. Ndeti ndi panopo tilemekeze mabwalo a milandu, tilemekeze a polisi, talemekeze asilikali. Kuti mudzadziwe kuti boma ligwa, ndikufuna ndikuuze ninji. Mina simmadziwa anthu ambiri. Kuti mudzadziwe kuti boma ligwa, mudzicheza ndi asilikali. Kamuna 2023 likubwerayi. Ndamene adzakuuzani kuti zomwe timwapanga apa izi zofoyira. Ine ndi madziwa polimba mtima mu video soje ndi majambulaja. Papa anthu amene macheza nawo ampandamo. Akubalaxi akuti ni mazoli boma ligwa. Asilikali akangonena kuti yusiti kumfuna. Asilikali akumalawi sangalande liboma ayi. Hayi. Koma ngati kumpanda kwa lusa timangozolizi zatani izi zapita izi. Ndiye nchifukwa chake ndikuti zibalanga TVP tete alemekeze na asilikali tapatse ulemu wawo agwire ntchito yawo. Tete apatse na kukhoti ulemu wawo. Aliyense amuna ngati Anabelo Ntalimanja atolipanga chipongwe. Atokondera MCP. Hayi wagwira ntchito ngati jaji ozindikira. Tiye ni fedi kagwira ntchito yabwino. Ine chomwe ndikudziwa pano mene anenera professor acha chakudya chikangopezeka, fetereza akapezeka, forex kupezeka, ana aphunzire bwino. Ine ndikuuzani muona mtima a Malawi. Ija manena chimwendo cha kuti 2019 ija. Imene cha olo campaign so silizapanga. Faza onetsa kuti kupanga campaign suli muina fa professor mena nanenera chimwendo olongolola uja. Ni mawiso stop 17 woka a Professor tadenga dziko. A Professor sana fike kuchitipa. A Professor sana fike kuchikwawo lendo uwu. Hayi koma dziko tatani tadenga. Chomwe chingapangitse ndi TVP chilamuli mpaka kalekale. Ni ntchito zabwino zomwe tingapereke kwa Malawi. Kukhala ndi khalidwe kwa Malawi. Ndeto ngati panopo a Malawi tigwirizane wina ndi nzake. Utengo omaliza kwa atolankhana anzanga. Tiyeni anthu asatigwiritse ntchito zinthu zoyipa. Akasakula. You are a mature person. Mutaka koma in your doings, in your dealings, in your status zoitika zanu you have shown that you are immature. Mene mayankhulira professor inuyo olada kuthamangisa ndi ku MPC mutachoka ko palibe vuto because you have been a very bad person, a very bad example to the media fraternity. Mene mayankhulira inuyo akasakula so akasakula inuyo atakuchotsani ntchito kuchosedwa ntchito njini chokweteka ife tomwefe 2020 achakwera atawina anatithamangiso safe mother uno taona zinthu zokhoma koma sikuti kuchosedwa ntchito chosangalala si chinthu chabwino iyeyi. Blessings Cheleuka, you have been a friend, we have worked together kuicheni ku Joy Radio koma siyani za propaganda izi. Blessings Anache siyani za propaganda za usiru izi si zinthu zabwino iyayi. Nde akasakula olada choka ku MPC izo nzochito zishosha sanga makhalire kunena president
kumakhala kunena zawo wa matenda nkhalamba izikagona izikacheza ndi zidzukulu. That was very bad. Tonse ndife Amalawi, we all need good things in life, but mmene tingamankhulire kwa anzathu tidzionaso lilime kuti likupanga bwanji. Nde ine chopempha kwambiri Amalawi tipempha kuti Mulungu atidalitse zaka 5 zimene zizi za zitopotopo ayi tigwirizane monga Amalawi. Amene nonse munanyoza APM potuluka tikubwerezaso akondwa lina nkhumwa nakuona ni dzulo ndithu ukakhala kufumbi mpaka chifukwa cha mwano wanu ku stadium kucha munachitonze mutadala muona ngati adolo inuyo utsogolera amapereka ndi Mulungu. Atupere muluzi nde musayisere musadzabwereso musadzatiyandikire iyayi. Adausi olo ndifoni yomola a professor sayimbiraso ingakhala mati kundali chabe ndi game, but what you did was very bad. Naone nsonkhano wina muchiro chemera kondwa mnankhumwa boma Adausi musadzabwereso iyayi. Inu ya professor anakukhulupira 2014 mutaluza kupasa director of intelligence kupasa minister of information, but you don't appreciate what other people do. Adausi musadzabwereso achilenga kuchitipa munkaona ngati ndino adolo inuyo mwagwa musamayesere ivinisu kukanika na anthu a TPP. Ineyo ndikunena lero lomwe mtima kulemekeza Amalawi osati anthu andale ngati ina chilenga chifukwa tikachitira zabwino Amalawiwo ndi amene azitipangisa kuti ifeyo tizingopitirira. Chomwe tikufuna panope kusangalatsa munthu wakumudzi, munthu wa business forex ayipeze osati akabuwaza pachichiwa amati akabuwaza anthu achabechabe anthu osayamika ayi achilenga Timothy Ntambo. I thought kuti Timothy Ntambo ndi munthu wanzeru ajene asadabweramu akuti asingakuyeni munthu ndi mampangira mademo kodi mademo oti amaupo achi ndi Timothy Ntambo ngo agwapo MP kuchitipa tinkaona ngati Timothy Ntambo mwina ali ndi popularity agwa anthu amene inde ali kwa afford koma kwa afford pamene kugwira nawo ntchito limodzi afford inu suti muziyandikira mbali ya bomayi because you have shown to be a very bad person. So we don't want those people amene amangofuna pabwere zikakhazi zabwino. Nde ifeta kudziwani tengo angomaliza ndikubwerezaso ATPP anzanga tete alemekezeni amakhoti tete alemekezeni apolisi tete alemekezeni asilikali chifukwa amene wawo ndi Malawi. Amen. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.